cuando se movilizaba en una motocicleta en exceso de velocidad y en aparente estado de embriaguez, murió Kevin Alexis Palomino Vargas, de 25 años, más conocido como alias Chiqui, quien impactó contra el bordillo del bulevar en la calle 39 de la avenida Simón Bolívar de Valledupar. La víctima, que conducía una motocicleta color negro, quedó tirada en el pavimento mientras trataba de prestarle los primeros auxilios, pero ya no contaba con signos vitales. Personas que se acercaron a averiguar sobre el accidente lograron reconocer el cuerpo y manifestaron que el motociclista residía en el barrio Primero de Mayo de Valledupar. A este lugar se trasladaron unidades del Laboratorio Móvil de Criminalística de la Policía de Tránsito y Transporte, quienes realizaron la inspección técnica del cadáver y lo remitieron a la morgue del Instituto de Medicina Legal y Ciencias Forenses.